Faint o gam oedd o i ti benderfynu i wneud rhywbeth fel hyn yn gyhoeddus? Erbyn hynny o gen ti fatha social media a bethau fel yna. Ac wrth gwrs ti'n gallu rhannu efo bobl be di ddiddordeba di, a yn amlwg peintio oedd yn un o'r bethau o'n i'n licio wneud. Ond dwi'n cofio pan o'n i'n fengach pan nes i adael adra i chwarae crw. O'n i'n aros mewn digs, mae rwy'n galw nhw, efo teulu. A o rai fi stopio peintio ac oherwydd o'n i'n gadael yng ngeir peintio allan. O hynny'n anodd achos pan o'n i adra yn byw efo mam a dad, o'n i'n cael gadael yng holl waith celf allan. Ac dwi'n teimlo bod celf yn rhywbeth. Fe di dim fatha fforsio dy hun i wneud o, mae rhaid iddo fod yn rhywbeth sydd jyst yn digwydd i chdi, neu fel arall. Dwi'n teimlo'n bersonol dy waith dim gystal. Felly efo hynny, dwi'n teimlo ti eisiau gadael dy waith allan a mi ddeud i iddo fo pan ti'n teimlo fel gwneud hynny. Ar ôl fi ddechrau chwarae bêl-droed efo'r fatha seniors, os lici di, nes i ddechrau wedyn meddwl, wel, ti'n gwybod be, dwi'n mynd i rannu efo pawb. Fatha diddordeb fi ydi peintio. Na i rannu, achos mae diddordeb pobl eraill, oedd hogi eraill o'n i'n gweithio fo. Ni'n chwarae bêl-droed efo, oedden nhw'n chwarae golf neu be bynnag oedd ei diddordeb ceir neu be bynnag oedden nhw'n licio. Ti'n meddwl fatha, dwi'n gwybod os fi rai rannu efo bobl, achos be mae bobl yn mynd i ddeud ydi bobl yn meddwl o dwi'n rhoi mwy amser i beintio na dwi'n chwarae bêl-droed. Ond nath na gyfnod wedyn lle o'n i'n boeni lawr, achos do'n i'n mynd drwg i neb ac o'n i'n mwynhau ac oedd o'n rhywbeth hollol wahanol.